Bako na passable para sa mga four-wheeled vehicle ang tinampong ini sa Barangay Rizal, Canjubillar, Albay, makalisa magkulaps ang dakulang porsyong kan tinampo aga ka nakaagi Martes. Sa ngunyan, sulamenteng ang mga motorsiklo sanaan pwedeng makaagi digdi. Perwisyo ini para sa commuter na si Nanay Gina. Haling ginubatan, nagbaba pa siya sa jeep at sinaglunad naman in habal-habal para makauli sa indang barangay sa Maugog, Jubillar. Hassle ini asin dagdag gastos padaas sa iya. Talagang mapagalon man talaga, madam. Talaga para transporter pa to sa mga eskwela. Nahirapan man para aragi. Tapos mo adi, grabe ang kailangan naman, o grabe ang pindihan dyan naman, mga malpasan, mga pamasahe, pag-alagad sa mga talaga transporto. Si Nanay Edeline, mapauli naman kutang ginubatan alagad nakikig na sa nadaa siya, makalihis na dai na maagihan ang tinampo. Istorya niya, nagpasiring siya sa Jubillar, luna din tricycle kung sa insadit na porosyon pa sa nakantinampo ang nagkulaps. Dai niya sa nadaa hunao na siring nakahiwas, ang distroso sa tinampo sa iyang pagbiyahe kuta pauli. Manan kami mawatakan sa ginubatan niya ng tricycle yan. Para nagduman kami sa sa bulod, sa Bilyapas. Siyempre, disturbo, kailangan. Ura man nakaagi. Sigun kay punong Barangay Hernando Enciso, nagkapirang beses nang nagkulaps ang naunang bitang tinampo. Kada beses na nangyayari ini, pigdadampingan na sa nadaanin-daan na sabing porsyon, alagad matindidaan epekto kan sunod-sunod na pag-uuran kan mga nakaaging aldaw, na posibleng kausa da kan liwat na pagkulaps kay ini, makalisang pagrapado kan bagyong riming. Ngani mamanihar man ang bulos kan trapiko asin mataawanin pag-alalay ang mga commuter, nag-asay naman si punong Barangay Enciso nin mga tanod asin kagawad sa lugar. Matakot, siyempre, kung alimbawa, kung naagi ka kung natagbo na maagi, pwedeng ang bihikulo mo, pwedeng bumagsak. And siyempre, didipisilan sa mga pasahero, lalo na sa may mga emergency, kung ay may emergency cases, imbis na diretso, mapundo din, mababa, malilipat na naman. Kaya yan ang sarong problema may. Paliwanag naman ni Jubillar Mayor Jorim Arcangel, basado da sa pag-aadal kan mga eksperto, may singkol ang nasabing lugar na posibleng kausakan pa orotrong pagkulaps ka ini. Pagrekomendar man da sa indakan mga eksperto na ang permanenteng solusyon sa problemang ini, iyo ang konstruksyon ng tulay. Ang assessment ng MGB nung pina-assess namin ito matagal na maraming areas dito sa Barangay Rizal and Barangay Cambaran may sinkhole. Kaya most of the time, pag malakas ang ulan, kasi several times ng rehabilitation, bumabagsak po siya. Sigun sa opisyal, naipaabot niya naman ang problemang ini sa Department of Public Works and Highways asin pinagahalat-halat na sana ang magiging aksyon ka nasabing ahensya. Actually, ang request namin dyan sa DPWH, 3rd District at saka sa regional office nila, yung mag-construct ng bridge. Yun ang pinaka-talagang solusyon dyan para hindi na sa babagsak. Unfortunately, pinasok na namin sa Regional Development Council at saka sa mga ibang government agencies, wala pa rin resulta up to now. Sa ngunyan, liwat na dadampingan ang naon ng bitang tinampo nga ni maagihan na kan mga darakulang bihikulo. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.